Karbil Film Society atom ingdeng kre trok kechok katalon. Minibosi kacheklo ni pai kre por ni Karbiang Longpen Film Society atom ingdeng kre trok katalon. Adim lake langkung habe auditorium hall asai hemaloksi bangso me padopon lo. Bangso melong Karbil Film Society a melong kachitong don CM Dr. Tuliram Ronghang chitong don. Alang lipansi bangso me alohi pen chief guest pen chapapon lo. Lapen man ki dotom kachitong don ex MP Horen Singh Be, lapen KCS President Chandra Singh Cruz tame chitong don lapen EM Surja Rongphar. Lapen kapreka tumta chitong don. Lapuson a make do hudalong CM Tuliram Ronghang kitan pona tengke non Karbi film artist tumapan Karbi along termas council hin pen ningkan isia long pen lak kep an budget pipon lo puta chitan pon. Lapen actress tumapan abang ke lak po patik pipon lo puta tan pon. Lapen labang so long pen Karbi long or lo pen jasimet ke YouTube pen award ke long dun lapen nong e ke long pon abang ke create trok an apan ke nong e pipon long lo pusi KFS a president Dilip Bia hin pen perang ke tumalong chitan pon. Langkung abe auditorium hololo ningkan asai katalong Karbi Film Society itu dekret trok nasi nilipan alfisar polisa men pen nasi laso ikan trok kecok pun nilipan dak mirbin nasa lamarjan international the award long iklo kalau so award nong elong no aso nong ekelong ekses apa cepat jana bang kian Karbiang Long Autonomous Council pen tame non Karbiang Long Autonomous Council Council dia aku lak o la pente alang kumpan isi kitik pon nong edol la pente producer laso producer lo director lo orang diso alang tame Karbiang Long Autonomous Council pen non AB po lapen ke darlah watangka lapen di pajir pen lapen ang pau kami di pangdak kono nili tuning pen Karbilang tu lepas konsil apa je pen lak po o lak ke kapono fit Karbi Film Society apa lapen ke bini memang go pangdak kontulo Karbi Film Society apa lak ke po nili ke kapon je apa bangun pen Pining bang ke langit ko eta kai alang ko Karbi yang mas konsil pen pajaran long tapon je mati pini pakkan lapen ang par kami ningkan se Karbi Film Society atung so katalong ji nasam hang te katalong kan Karbi long to mas konsil pen seltalin auditorium hall kami mati dar dressing room auditorium hall kami mati lang nabi auditorium hall kami laki Karbi long to mas konsil pen ake jo e sab se aam se lipini Karbi Film Society himpen ni tum kechuru party no akhe alangli Karbi akhe bhan kamatha Karbi alamarjan Karbi jutang bhan kamatha pen ini le thotta Karbi Film Society reng wernangji ka Karbi alamarjan reng wernangji Karbi khaya jutang aning rupaman so yang song le nai po men pen ini bang aprang bang lakkep ape non uthor aning kan ban apu lakkep laging koi ningkan isi sielong Karbi Film Society aphan council long ki poni phan lamchak yelo take cheng lakkep bang lakke long po no lapen ke bang lang ningkan pen ba te non nakile ja ningkan pen ba ke lain koi si long po so ke ni phan yar po society hil ben long ni ke panje ko bang ko no panje bini panje bini ke jasemet ni tum nong ke pajir pona bang ke bangkre troxy phan ke ni tum nong e pajir pon lo mate kartu pon lo la pentu la production mang dupik film production lok si trok kepra trok do non an tum nong ke long po sta chat do hilang po la som thak si trok si kep so se music videos tum do ba kapre entertainment na production do lai tum ma an ko chak pon lo ada la pesan program nang itu program ke jasemet ke nil tum ke nong ke ningkan sielong ko pipia program si klem ponjimal aso calendar program bang nil tum di fonto neng ke dam tang dan itum long beach du Karbi telen han ko aso singing bilo peneng mang ko nil tum di fonto ko long beach du Karbi telen han la bang ke dance competition la penisi bang ke muno acting
drama putra ka insi cipati pon ban itu nong kimang pon tatu lapen karbia film award ni tum jungjung laso film society hen pen award pajiri phangta ni tum chisik ponelo chisik pontang lo lapen te karbia lamarjan artist tum ansu se thek nai apha ni tum seminar workshop laso claim ponjita ni tum chisik ponelo la se achuklo ba arni hot ponchok ancholo nang litom la ni kan ket rokong bong nang litom film society tom ki claim ka dama pothak akisung sabak kapon jima labang ke la hello film ke ningkan suri nira narkep aningkan prang beta penan ke cinema dulo kape production and claim pon bomo sita kar film society bu amahang ke thek on bangke la ke la ningkan suri nira narkep aningkan lake atul films ko tumahin pensi kar film society bang amahang ko thek pon lo la pen te ington pipin ni tum la bang so society bang ke ington pipin sinong kan thokan so bang la bang so akisung bang ke dulo karbi lamarjan ke iltum jutang jubat nim rukom bhan iltum pareng nang po phan ali po phan ali ke jise gram long ni karbi film claim lo bulotang le ade long ki punang ta long lege ane cinema ali dopi ko producer bang lakh crore ekdom ali dulo uthai long sitame isi bangge itum pindak meme che paruka meme bangela halo akapret akhai tum nangi ko teng ke asam longke tanong ke northeast longke karbi asamis pen adun ke karbi khai melo la somla marjan an ke claim adun kidun kri ke pusi ado ekana Karbi non Thomas Council pen Karbi Film Society pan budget kuan gunai pon sesigi. Karbi Film Society ban council pen budget kolam bang he pamaita ni pan no budget ke aprang pen ave sitame non churu nangji sar Dr. Tudiram Ronghang ahin pen ke damtang nil tumla longbi chidu karbi kelen han grand finale ke bang ru nil tum han nang chakang lo council budget lo lakep ke nang kon ko lo nang di kon erlo aku pini bang wang tulo pini lanin kan trok lim karbi film society amang ke thega hot aku lakep nang pabat konstruksi lakin koi bang ke adin kan wang film karbi film society Malin di Sophia kan lak po council pen ki pon ni la pen producer ki pon ni kopi film putra ka pos la so putra ka chak la bangke jasemet ke la hello tum churunagi la bojaru city art to muka alangli la ke ahmi ko sardiram ti sulo alangli ke semar ko mirbin ko la marjan laga ilitum dak state level la pen national level la pen international level and pen ana di malong ke nong dun la pen la songbong pen niri international film festival kolkata long di long best actress ke long dun ke tum karbi actress lo malin ti sofi la so joine si ini sarang ko tuya no ham bang ke lo la 23rd June ni bangke function dia ni bangke la film producer sarang ti so la pente actress malin ti sofi kan bangke la ko so ana ajoine si Choro. Karbi Film Society kan create rock ke play la solong kam ke claim pon la so aplikasi saja aprangsi nam itu bantu kawe media akote katun anas kami katen kan norat buan han same di tumka society en ben aprangsi suri atau kali lalu jasme pek ni litum pinian ke Karbi Film Society mate Karbi lamarjan asonge ningkan kret rok ke choklo lapen labangso ningkan kret rok ke chok labangso hunil tu mining matha bangela hello Karbia khayatum kitching pen non an lunarjan ke semardo lamarjan ke semardo lapen kaprek alamarjan ke semardo non ke international level an kili tamai Karbia alamarjan se tamai dolo lasi hala hayatum kadok ka claim ke ching atum pen chingrum pet pini labangso nitum Karbi lamarjan kuson si ke pereng jima kuson si Karbi lamarjan angtan ansu se ke palit thegima lahai hui aphan tame nitum pini labangso program mate pini la ningkan krit rok ke choglong pini nitum labangso asaida nitum dekon jasemet pulutang de pini ada prang pen ke sayang dengamo bakala helo ada prang pen nitum
ke cengke bajing narke pra kitim pen itum arbe jangpik ang boksi tame rangsina sarko aphan iru rangsina sarko aphan itum chadong chadilo la pendet ke niltum karlitang khonsire doan mate karbi lamarjan jutang ka chinghon doan karlitang ba bang pia phan pen itum hirjumi ke johang cyclem lo la pendet ke ladak thot langkung habelong wang tu si ladak bangke nitum la mopen phan lo karbi lamarjan samsi reng nang ma putha cinema conclave wa TPNC dake hini appointment sini tum ching bai lo isi bangke ko samsi lamarjan reng ber nang ma la pen isi ke ko som pen claim si tum karbi lamarjan profit paduji ma la som tha tum ching bai lo la pen isi bangke karchu amai tang tum bipon la ke tum hakko pen hakko punang ko ke dam tang pen nang aning kan pen karbia khe phan alun alam nang ke tok pi pen nang ana lamarjan ke non karbia lamarjan ke cheng bute redang tong seralang la pen video films te uyalir la hai hui pen cheng lo la ke bosonto das penang an karlitang bosonto das alangli penang an la da karbia lamarjan phan penang kerap penang an kan thul phan kabor dulu la pen alangli klembom penang an Allah soto bomben ka hon killing jong person anong chithang tantan alamarjan stame alangli si la si alangli phan itu post thomas ini karbi film society event award pajis pollo asupi itu nang deng lo la penan par stame niltum pini bangke penangan la karbia film ko video film ke cheng welir la pente video cassette ke cheng Father John Timung lage Sampri Devangku in 1984 la hai tum bhan ni tum pajirlo la pente karbi long play lage karbi folk song bhola sur karlitang sabse hanse sar ex minister alang ni besi samar bonlo la tum bhanan anong e pajirlo la pente production ki cheng pen non an la bang solong senior artist to meche parjan nonason pinangando Mamuni Bepi, Dipadiam Hisetia, Tulsetia, Penchenglo, kapre artist sampai itu arshupon, la penang first tame pinike former MP, mate ex MP, Forensic Desar Fantan itu Hanangera, pon itu arshupon, la pente kapre itu production Fantan itu, duit pawet, saya jason isi spend tame itu arshupon, la pente semet pini, la bangso mailong na itu. Karbi Anglong Difu Pen Pradip Rongpa Report Northeast Karbi Line